ko' aberri'â masukan, mon terro ta' loppa'a maca Qur'an, nomer sèttong. Nomer sèttong, iyâ, jhâ' pas sabâ' Qur'an, iyâ. È dhâlem rè-saarèn bâca. Ompamana kakè la apal, iyâ. Ompamana kakè la apal. Kodhu jadwal, jadwal è dhâlem saarè samalem kodhu maca. È dhâlem saarè samalem kodhu maca. Misalla, misalla, toron sobbhu, kala' sakonè', boy, kala' sakonè'. Toron sobbhu maca sajuz. Yâ. Toron dhuhur maca sajuz. Toron asar maca sajuz. Toron maghrib maca sajuz. Toron isya maca sajuz. Saarè samalem ollè bârâmpa juz? Hah? Ollè, saarè samalem ollè 5 juz. Saarè samalem ollè 5 juz. Dhâddhi mon 2 arè ollè 10 juz. Mon 2 arè, 10 juz. Mon 3 arè, ollè 15 juz. Mon 6 arè, hatam. Arè palèng sakonè' dhâ' iyâ, yâ. Orèng apallaghi Qur'an rèya, bâcana dhâ' iyâ. Bâca. Ècèr bhâi, yâ, arè palèng ompamana kakè dhibi' la cè' ta' sempet, la cè' ta' sempet. Bâca bân bâkto ngala' sajuz. Dhâddhi saarè samalem ollè 5 juz. Ollè 5 arè, ollè 6 arè hatam kakè. Bâli'i polè. Dhâddhi, ca' Madhurâna, sabbhân minggu kakè hatam, sabbhân bulân kakè hatam pa' kalè. Ngartè? Bâ' sanggup bâdâ yâ kabbhi, yâ? Hah? Matonyom. Yâ, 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 engko' kèng abherri'âna conto, kèna. Sabulân bisa hatam pa' kalè. Bisa hatam pa' kalè, dâ, insyaallah kakè mon saomorra dâ' iyâ, insyaallah kakè ta' kaloppaè Al-Qur'an. Yâ, ollè. Nomer 2.